Pacah talua pagi, pacah talua. Cun. Kau ambil kata kau nak. Rizky bintang, Rizky. Gabus lah. Pacah talua pagi, pacah talua. Cun. Kau ambil kata kau nak. Rizky bintang, Rizky. Iyo. Talua pagi, pacah talua. Mak Itam, guys, Mak Itam. Yes. Kakek juga. Eh? Ya, ya, awak dulu. Ah, lu balai. Apek ni kenal kadang ni, dah puji. Abang. Abang. Kancang, Bang. Kamu piak ka tangah, Bi. Iyo, samo ka tangah, wah. Ya, Pak. Eh. Itu ke, Pak? Kata dia siapa, weh? Bongkok, eh, jantan. Tempo sari, ajak lah bayar. Hah? Oh, tantulah yes. Cah Talu, pagi Cah Talu. Tangah Baru, sanak, Tangah Baru. Botak di mana, Bang? Botak. Botak kapalo lagi. Botak di mana, Cik? Tangah Baru, Tangah Baru, sanak. Rizky, ya, Cah Talu pagi ko. Cah Talu, eh. Ya. Agak 4 ton lah, sanak. Labiah. 30 lah. Tapi ada makan sama siapa lah, mau mengalah. Ahlinya lah. Coba tanang. Tabayak pagi ko, sanak, tabayak. Hah? Hello, tak? Yo, Marup tarusan, sanak. Balakang tu, petak balakang tu. Lengkung, lengkung. Jadi baliak aku, 3.000 banyak mah. Langsung aja, langsung dapek aja nak. Ya. Langsung lah tapi yo. Wah, awak dah kena. Pon. Eh, lauah, Bang. kawan. Muko tu datang. Dah, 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 awak lah.